Tengoklah dene bayi buati Gilo bamang ngomang gigi jari Abi bulan mak tahunan bagonti Alun juwo ustad dan Elio cari bini Bilo juwo kadian tasiria Kece amak laga dan jawi baiko Ko indah juwo ma ojo no jawi sajo Karano rayo adio de hampir lai katibo Kain sarwan jo kain panjang ala basera di dalam lamori sampai bila ustad piral mambuja jando-jando labanya mati Tengolai tiap pulang patang Bairi yang jantan tino Ko amak lai sabana sayang Jala pehli ojo jando Di bawah semua deh. Gai lenggang lah tibu Allahu Rabbi, Rabbi, Rabbi Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita, hai sahabat tolan saudara, assalamualaikum kasidang bersama. Ada pun tangan setiap kita nan galim tak jadi nan banyak basuh. Ada pun jari banyaknya limo buah hukum mana wajib di kita. Para tamu sahadat sumbayang dan kedua ketiga berzakat kampe puasa kalimo na yaji aten kuasa itu sebabnya jari na limo ya ikhwani do kalau hikmahnya ke dalam negari nan mula pertama siang pujari sami sarang tua di dalam negari kau untuk abatannya ke mana kapai nan kedua talunjuk namanya jari sami sarang cara dia pandai di dalam negari. Kau untuk apa nunjuk itu dan ini ketiga banamu si jadi mati dari para kawan tagak
tinggi, Samisarang kuat dan gagah berani, kampik banamu si jari manis. Samisarang kayu di dalam negari, kasalang tenggang di anak negari, kau untuk palakikan intan jepodi. Nan kalimu kalingkian kete sakali, samisal rakyat di dalam negari. Nana balimu ini kau indah sepakat, apa-apa karajo tak mungkin selamat, apa-apa dijanjian kasamonyo bare. Ke dalam negari lanya toba itu, nana balimu itu, kau indah sapadu, apa-apa karajo nak mungkin maju. Seorang melo, seorang mengganggu kau pasal siapa malimnya pangulu. Ayo orang namanya dicakor ragu, anta kasini, anta kasitu, sebuah lagi nak ke dalam sidang. Apa lagi kita berada di tanah Minang, di Minang ke bawah adalah kambang, di hujan telah puas, di panen telah kang, Dimasuk ini di mana hukum lagi, maulah kalah kerana bina lucu, pak di papik dia dagang lalu, Di orang datang ada keliru lah habis miang, dia tak basah pula. Olah bigali, dia goyang baju, dia garah ke garah, dia guyuh ke guyuh, Dia acuk bagara lailang malu kalau tak ingin ayah jo ibu bagi tu balum lah mendapat cucu baik. Olah keliru. Iyo de ayah laju ibu Untung setania suku Iyolah sasuku kawan-kawan dengan lain.
amnanku apalagi gai kitola bahadir ipulola dia itu delagai lenggang ladekan itu ga alanyo itarimun kasih banyak iolai tarinimo suko iyo denan layata hadiran iyo ay sanasu udaro de ilallah banyak lai tarimo suko di dalam acara ampulayana ada lai nan datang ala kunco lamu dari ampula pikiri dari gunung rajo memang beliau nyoba naliau lai sabana jenggol aku tatala dia sampulau batam sebagai la suhu besar la pado malam la de nyonang ko la ke tu ala de ayasan bustan mulai yakin ju ya itu la de nyo shehio pado malam nang ko la ini pengajian di kami berdua nilai wahai saudara andai dan tolak nilai wahai saudara karib dan kanduang para karunya taruh disambung nada pepi doman dipaham ladena santuang oti angin batiu ombak basabuang keputusan paham supaya nak jasa laina jangan nyokaji surah kalelera hutan punai di tangan
ninyo. La ilaha illallah laju kalau lagi baca kulli mana mampe janganlah lupa Yang kulimahnya lah kalau dikata. ayan kajiah mana jadi singajo Tubuhanan kasar tuli dagingnya. Leba ore batulang barabu balimpo padola hakikat mai samato kulimala ilaha anda Allah lenga Kulimah la ilaha janganlah lengah. ya itu tubuh ayan sabita ya itu rohani nyawa yang jila indah bakuli Badak yang badak. Delai indah bakuli ila de badagi yang badara. Delai indah baure ila de batulah sebuah. Andela indah barabu oh bacantuang bahati oh tak ada pela dipandang nan jomatonyo ini Tidak dapat didangar. Jo telingonyo ini malaikat suci oleh sungguh sada dalih lada barnamo Muhammad iyo zahir lada batini Lai ayan sabita ondele mangko ketantu. illa iyo dicari oleh dengan alemo iyo matonyo hati oleh dia cuacu kuimahnya illa oh pinta ka guru dengan iyo lada wujud ama oleh namo bikaku Allah iyo. Laisa bananya diri oleh iyo lah itu oleh pada hakikat diri yang jila lah dipanggat Angut lagi randam tabasa. Delai jawa padonyo. Delai pasal berubah. Malaikanyo teta ala digundam tapacah bukan inyo zat hai sifat pun bukannya minum Oleh bukannya makan. lalu jo jago olah dikato kajangan lah supaya nanyato Iyo nan si ujudaan. oleh kapadonyo guru oleh kaji ulangan dikaji benar Oleh sa dalam kasano lagi pulangnya. Iyo apilai ko pada. ala iyo Lai kasano pulangnya. Lai sa galonyo alam. Lar kulima Allahu iyo anda ingin. Dia itu banamo oh si wujudnya muhat delai wujud lah mutola delai hati johaya lai mempaham sama to nolai ko kura ingi dengar misal Oh salaku ibarat sebuah lai cara yo anda lah liye sebuah cermin ondelai anda laliye. sebuah la ceramin oleh anda la pegang nilai sarang ceramin ayo kalau ditimbang ayam karajian misalnya terang ayam sabita oh ceramin nan licin La iyo. ayam sabita ceramin nan licin bayang-bayangnya waduh di dalam ceramin delayo ujur oleh namanya yakin Oh ada punyo orang iyo nana baca bila si wujudnya muhal oleh namanya kodim begitulah misal kaganti nasaka ulang guru Oleh tambahlah
La ilaha illallah keputusan paham kalau Lain masa alaman santoso palakahan ranca di angin batiup parahu batullah Bila kasalangkah ay janjang takana Samu sahimbau sudah Panantilah suko nan datanglah galak nyawa melayang sarugo buka Batamu jo Tuhan jola sabna enal di dalam sarugo dari kampung yang enak pengajian sekian dibuka Sekianlah ulu di kami badu Wahai sahabat tulan saudara soal pengajian laisa lain kau Belajar tidak ulu dari kami lah badu Sebagai sambungan layanan putui cakap Telah tiada kurang maaf di pintu Lama alum kita jaranglah basuh Jarang bertemu baca doanya ikut memang dilabuh kadang pada malam nangko Alik marah pulai nanjo anak daro nende wana malik de pasalah jadi marah pulai nyo Lai selamat banari untuk anyo nene itu doa di tukang curi Allah sampai kata biarkan nabi dua nyo nende lada tiba bana diliyo masonyo Ibarai orang mananti to nene to lapan nua barang kesugiro Kalau aku tata kalau dikiro nende mungkin notonyo alun panu aku lo Atolah mungkin kendal pot nyoro nene ba itu bana jo kalau dibaca mungkin lebanyo bocor pulo nende lama konyo itu lama panuanyo atau kau mungkin Leo nak salero nene nak basalero yo iko Kalau itu bana ada liyo na ko nende samonyo sajo maminta akan kuaso Iyo diminta bana ay sesudah iko nene saudara yo wajila itu anda yo Ba itu bana la denyo pinta Sarato nala jo pinto La dibuka bana nanda wanang itan tuwe manyoso sa sudaiko Memang niyo mangikui sajo akanan niyo de kawan-kawan nyo Adayana itu na ungku tata na joang kula bae la pikirinyo Memang liyo nande nyo itu iyo mudah na capek jodoh Dek lamu agak na leka aga Dek lamu tundo la leka tundo Dek lamu jonan bapikir nyonan tada dahulu dek konco-konco Memang dek sibuk nande baceramah iyo ayah langkah de jadinya Oh sibuk mana lah de badawa Sibuk mana bakara jo sahinggo iyo de babi nilah lupunan niyo kasamonyo Memang naniyo lah lupo bana memang jo kalau nala dikiro Kini ba karanca ka elo nyo Ba ayo kasana Kasajo di dalam nade nyo dado Di mano iyo ende kasanang di dang nanan niyo de talingo Di mano naniyo lah di kanyalang iyo si ince nande nyo mato Adenan po lagi la siya sepla iyo ti bola de nyo pulo Sarato naniyo nala si Taufik iyo baliyo lai hadir pulo Karano na niyo la siya sep na lamo la iyo kababarito Memayo samunala di nanti iyo sa sudah nande nyo iko Kung la ika jadi na la tuang kuyo
iyo denala di akhir tahun nangko. Memang begitulah de nyobana ni saratulah de singajo. Tantu dia siangkan denyo kambiang naga panjang nala janggu inyo. Memang karena dola de nyo pulo jangguit nan panjangan lah hikmahnya. Dela itu la pintar. Iyo saratuna la jo pinto. Samo-samo la maminta. Kapadoyo awala na kuaso. Saduan la iyo denyo cito-cito tanah capai juo handaanyo. Ko indah na niyo di tahun kini di tahun katibun de jadi hiyo. Ko inayo lanan gadi nan jando la ka jadi juo. Iyo ay biyanan la nyo jando asayo lai bapara alado. Karano ang kunela bay pikiri memang gak kencang yo de kajano. Dari iyo la de nyo dulu sampai nan iyo nan la kini ko. Karano nala dini gunung rajo jando banyak sampah rono. Adoyo jando nan de nyo pirang mungkin nan sadang de piral pulo. Ado jando barana limo. Mungkin nan iyo nan lai ado. Jando kematian laki. Memang yo banyak lah de banyaknya. Tiga iyo de mamilia de angkula bay de nyonangko. Iyo lah pilih lah de nyobana. Iyo ay tinggalkan untuk akonco. Kenalay untuk anak ungku tata siangan jandunyo agak aduh. Karena nan iyo ay yang kutata memang balai lah si gonyenyo. Karena yo denalay aku tata memang gak lain de saleronyo. Memang yo laila de nyobana daripada kawan lah de kawannya. Manuri kapanan ditarimo iyo nande kana patang tangko iyo tasiro darah di jantung tasiro darah nala di dado mendape kabanan dari kawan unangan dari ungku tataiko kironyo iyo nala barale ano nandiyo akabaliyo ko Iyo ay akanan de baliyaw mungkin nan iyo nan paratamo. Hindi na sabana lahi buhobana iyo nan ladini mano-mano mananga ungkuta tabarale ala jando patah sumanginyo. Memang yo patanan de nyo patah akanan iyo la sumangenyo. Ade na capela de hananyo Iyo ay umputata di muko. ade na dicari la de kanabana Memang sasudai hari rayo. Onda ado di asam denyo pulau kadisinggalang denyo sajo. Memang yo kalau nan di singgalang iyo dia jadi baru balong. Kalau naniyo di singgalang jando pirang dalalahiyado. Memang yo sadang lade nyo ngitren iyo di zaman kini ko. Kalau naniyo di pitala mau kumigi adonyo. Memang mangwe gulai cubada iyo ay liyaw nala di sano. Kalau jo ibu nala kumigi tantu kana rason de siyo. Memang yo siyo lade mancali ahumi yo kamila kamambaco. Kono Marianta, kono Maribedo, mencari jodohku tata memang gak balain de caronyo. Tapasola di pasuang iyo ala dini dalam rimbo. Jo kalau nala di pasuang liyaw nan iyo nan deba eko. Tantu nan tani ayo indah de liyaw lade nyo sajo. Jo jando kampuang iyo gantuan diri lah di buwe nyo. Ay kini nala di bari jo ira malam waro bungo. Muaro la berlian kapana para lulanyo muaro jando ira
Lama-lamanya ini irama nan lakinya laman diangko. Diangkelah kisah ini memang yo dari kisah nyata. Kisah nala seorang ditinggal mati de lakinya. Tinggal bali mo barana ada kenan niyo pondok rundo. Setiap de tiap anak balai la pintanyo. Anak nan baratamo minta kuliah de kacino. Anak lah nomor 2 minta dibalikan kambiang batino. Ay anak nan nomor 3 balain pintanan yo pintonyo. Meminta lenyo laptop sarato iyo de HP mito. Sedangkan nan nomor ampe gilo meminta tu gulo-gulo. Ay anak Nepal yang bunsu memang galain lala pintanyo. Pagilah jo patang manangi-nangi ka bagi bundo. Nan la de mamita ay ayah nana baru jo. Anakku ditinggal ayahnya, aku lah ditinggal bapa. Hidup di tengah dusun, dumak bala pula tak kaminya. Hidup di tengah dusun, Rumah balam pun dah pakai minyak. oh pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah, malam mata melewang, Rumah terkenal di masuk susah. malam mata melewang, rumah terkenal di masuk susah. Apabila anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenang masuk dulu, dumak masuk ayah layado. Terkenang masuk dulu, sama masuk ustaz naik piral tibo. Ay, anak lah dicari gantinya, hatiku lah manian. Anak lagi mengenyang, dumalun tahu Salah dan dena. anak lagi mengenyang, dumalun tahu salah dan benar. Meminta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, dumak minta murahlah rezeki. Menjelang anak gadang, aku tak telah mendapat bini. Jandon dah usah nan gadi-gadi. Biar nalanyo jando asa gatu de dari kami. Itu iramamu waro bungo, Atau iramamu waro jambi. atau iramamu waro tebumu waro kematian denyol laki. Iyo irama iyolah denyo itu kasayu iyo di dalam hati. Tapi kandane yang tua dan nilai yo balain lah denyo lagi. Ya itu ustaz nandenyo piral bakato iyo de ungku kita. Memang deda ini kondang de tanah datar, memang ada nande sadar mudo. Memang yo sadang ladenyo ngetop iyo di tahun 2023. Memang meminta nan leba bini kabakenan niyo na de amanyo. Iyo meminta lah de babini iyo sasudah de hari raya. Manuri kabanan lebari to ustad dan kababini pulo. Memang begitu lenyo ni saratonan iyo lah cito-cito. Lah hadapi pulo nan nurang sintu ade nalai kabanan barito nyo. Oh delayo antah nalanyo gadih antah koyo mungkin lah denyo jando. Memang de ala liau de kadukan ka ungkun nurdin kababarito. Yo. Allah dilarau lah de nyobana iyo ya kanala orangnya. Kini kabanan de barito anak buyanan di hujai Mayo anak lah dipimpin anak pondok pesantren Naliau Pulau. Tapaso di barilah bali yo jola ku bangki
kinang mahibo-hibo. Tetapi usanan ustad viral iyo kasalah ditarimo. Tengoklah dinai bayi boati pamanong patanjo pagi hari abih bulan ma kamasuk rayo haji alun yo ustad dan milio kababini bilo juwo kadian tasiria kece amat saudara yogiko ko indah jadi ustad kamarantau jauh lama luli yau jo kawan-kawanan lamo kain sarung jo kain panjang ala basera di dalam lemari sampai bila ustad membujang kok dunia lah acok gampo kini mulai tiap pulang sanjo pai raya yang tiap jantan batino ko ustad Daniel ka mano-mano ai badan surang sajo di bawah tengoklah dinai bayi boati gilo bamango manggigi jari abi bulan ma tahunan bagonti alun juwo ustad dan milio cari bini bilo juwo kadian tasiria kece amat laga dan jawi baiko ko indah juwo ma ojo no jawi sajo karano rayo adio de hampir lai katibo kain sarwan jo kain panjang ala basera di dalam lamori sampai bila ustad viral mambuja jando-jando labanya mati mulai tiap pulang patang bairi yang gantang tino ko amak lai sabana sayang jala pehli ojo jando ala ko indah lai babini ndak dape akalan lah gitu memang kalau ndak babini mungkin itu lain nasibnya andai kalau taruhlah cando iko ikawan jiwa kataniayo iyo kalau dicarikan indah mungkin doh rasonyo beta pasola de bania iyo lain Allah kadibao bana kagak tunggakenyo tereo dia muibana ustad dek liaunya ala diambu hibana kan yang nyo supaya oli yau nak bahasa leo di bawah bana kagak tungga atau kainya ladang bisuanyo nak jale ionya bana apa nyakiinyo nak jale iyo nanyo bana lanan dek itu iyo basamo ba aku kini iyo nyo ustad memang iyo la jomblo juo kalau iyo di Labuan Gadang memang ada iyo dulunya yaitu ke Indo Saleman Delaliyo lamaniangku ala indah bakayu janjang ding kapiang asalai dape ustad disiko ala kasiang tingkor namanya kasiang ala namanya sur ada naik serayo Gasing batali si kain kapan di patang kami malam Jumat Gasing tangkuraan dan dendang kana putui la gasing putui maripai Japui kana anak asianu jiko onyo lalu tolong jatuhkan kalau laga aku suruh Allah dua-dua kalau Allah dua-dua suruh abasujui kamu kau denai Kipe di
Maria mana la baliang nandi kinari baganti kipe baganti yang ana surwa ustad mencari bini Kaden parampe si batang padi kaden palimo si batang lado kaden rusak si jantung hati kaden bali kajandolamo limau purui jo limau kambiang nakatigo jo limau rungo konda manurui mamanje dindiang ko indak denelo jo oto puso denai na api denai na kunto denai na baro abihla juo denai na ati denai na jantung lah babi ni konco na lamo Arami orang di payo kumbu arami na sadang lapu keduo sedangkan gae kawin batambu ba ko ustad patah salero Segaranya lapas aku tanggal anak kunci bakuro-kuro Salawe ko alam takamba batu kula bae marando juo ala kasiatan ko ngongoro Namunya gasyang naniw gasyang ala namo desu ruadinai sarayo Dirantang deh namu panjang ustad bira namu hanyarilo yo namo halade nyoli olai kan salah la tarimo Ade kalau lagu laban dukun lai baik tu kalian ninyo memang yo lama madu kun limau banalai tujuannya Tapi kan dalam baik pikiri yo de kami taraso Memang nanjul lagu udin de bali ya olah de kandanyo maalum iyong ku pikri bantua udin la cikiro Ade kali ya olah de bali ya udin bana potongananyo memang udin sedunia tapi iku di gunung harajo Ya udin lagu narajo de la itulah si paenyo delai dangala dangaban ngalai na kami na panyato Udin gunung rajo udin asam pulau layado delai banyala di nyobana udin lah di malam nangko Udin laganyo aseba udin layah la potonganyo mimali ya di nyobana iyo lai sabana macho layado udin solo sada piral layah hadiyo delai itu lah di nyobana cukui iyo samparono udin sidil udin malin nanti siko memang itu lah di nyobana kami ko iyo lah sanamo Dila moliyaw agak kawan juho manjul jayo memang bukanlah di maaga masubana alun tibo Awa udin mau kawin Awa udin mau kawin Potong laki bawa panjang Potong kira bawa pendek Potong laki bawa panjang Potong kira bawa pendek Owa udin panjang pendek Alawa udin gadang singke Owa udin udin mau kawin udin pilin potong laki bawa gadang delai potong kira bawa pendek potong laki bawa panjang potong kira bawa pendek alawa udin panjang pendek alawa udin gadang kete Owa udin panjang tingke udin yang pertama namanya awal udin udin yang terakhir namanya akhir udin udin yang di kamar namanya Kamarudin udin yang menjual nasi kalau udin nama jual nasi namanya Nasirudin wa udin alawa udin mau kawin wa udin pilih potong laki bawa panjang potong kira bawa pendek potong laki bawa panjang potong kira bawa pendek wa udin panjang pendek wa udin gadang singke udin yang penyabar namanya Sabarudin udin rajin berdoa namanya Aminuddin udin Gunwarajo namanya Fikrirudin udin yang sakit perut udin sakit perut namanya Udin yang sakit perut namanya Asep Udin Udin dia sampulau namanya Tatarudin Wa
udin alawa udin ala mau kawin. Wa udin ala begitu pintin. Udin galintin pintin. Wa udin ala pilin-pilin. Teko dia cana mua panjang lidah namu apa pilin-pilin. Nilai indah ala de nyoban natan tua kala de nyobasin. Nilai kalau lada nyoba kawan namu ayo le takin. Yoba ala karanca de hari lalari juo. Kini ba lada karanca nilai boe lada konco. Dele tantu onde nal kami tuku sarato iyo nanjo tambanyo. Jola do minang ikola dio sari tadanya jarang nan lada basuo. Maalum onde iyo nyokanda onde ustad iyo nan piral kito. Ustad hitam ikiko Tinggalkan malu dia sayang ala kadiri dan naiko. Lama menuju hari babilang jo jari bahana kini merusak janji. Alama itu ang hari babilang jo jadi bakini memutui janji. Undangan alela tabue kawan palaminan ala tapasang. Dia sampai hati pemainkan pikiri malu kamano kadewi bao. Dia sampai hati pemainkan pikir malu kamano kakawan bao. lama nyuruh tapi nan tanpa juo sagalo mato mamandang denai. Anta ibo anta jajo orang punyo nanjale pikri marando sajo. Sampai hati iroi kapikiri babali ka ajonan lamo. Ola jale onda masih bauta manga babini oba cito-cito. Ala jale onda sada bautang mga kinilay badini cito-cito. Ala jale asim dan luntamay mga aster taraga babini lo. Jangan asep lah tabube sayang palaminan ala tapasang. Arya sampai hati samilkan denai malu kamano wala ka asembao. Dia sampai hati pamainkan denai malu kamano kasebao. Lama nyuruh kakinya nampak juo sagalo mato mama na denai. Anta ibo anta gunjian antibo nanjale sampai hati upia kasep babali ajo jando nanakayo. Allah jalle dia masih jua orang mga asib kasolo babaonyo. Ala jale hati masih ka orang mga dulu bacari le gantinyo. Nilai itu ya menyula-jula-junan barko. Aliran tanah mua panjang tantunya bajelo-jelo. Kini baalan karanca baaban ahlan kasino. Nilai baalai kasanang ala kasaju di dalam dado. Kalau kuera ini tak berpikir kamar senyo. Iyo beko lenyo liyaw na mua badaray ay mato. Lagi nato.
jodoh. Tolonglah nalabau ada siril ni lagunya. Memang iyolah si Malin biar ambolah tukang tundo. Kalau lagunya itu memang siril ala kojonya. Memang bukanlah nyobana itu pandailah sajo konco. Ada cobalah cali adiyo tu asara 2,000 tontonannya. Itu otalai nyo sajo lai dek kita nana di muka. Inilah nyanyi, inilah adalah nyanyi nan untuk alun babini. Maklum lah denyo kita banyak alun lai babini. Termasuk ala jawabana iyo wasiya kanti kini. Ra ini jalan bayi riang-riang. Ba apolah kabadini ko awak sampili kariang. Ini jalan kapulai malin alun boleh bini wanang baru jadi marah pulai. Ora ini jalan dekat Padang. Ba pikri kababini apenyo masih bau tahu. Ini jalan nurui ba sebelah kababini asep kini pancilui. Apo salah ambo mak, apo salah ambo pak. Ba akolah sampai kini alun juo dapet bini. Tanyo kana kaki yai nan katola pagi yai ustad pirala kanai palalai. Oh ala dintanyo bake madukun. Kece mama dukun sia sepu tak tentu baun. Ora ini jalan nyo surang ungku tata nakababini kalau yo ondala de bautang. Ora ini bajalan sanjo. Ba apolah kababini lah pencarian indah ado. Ini jalan malengge ungku priki alun la kababini kini baru semester ampe. Ora ini jalan dekat kubu. Ku pikir nak ababini tapi calonnya banyak kutu. Ilahi wakatu kabake kiai nan katola denyo kiai pikiyo baba una patai. Wala ditanyo bagi pareman. Kece mama reman ku pikir dapat sakit sawal. Ilahi wakatu kan denan leka angku kaliang nak kece angku kaliang ustad viral kini nyo hariang. Iyo itulah irama lah dari kami berdua. Lagi rantang namu panjang. Tentu kabar jelo. Kurang nilai maaf lah kami pintu. Nilai maaf lainnya banana sabale jo kapalo. Lo tingkanda kerekan kita kaci pago sati koncona lamo. Tolonglah sambuang sasudahnya iko jo buana ranca jo laguna sero. Tolonglah kisah pareman sadonjona aluna badini digulai handanya. Ladi cincang bana samalam nangko biana nyoliao iyo lata bedo. Iyo angku tata angku labai bai tu pulau ai ustad pira bai tu pulau. Rasa sudah dicincang atau digulai juo sudah nyowi kota buka pangananyo. Nena takana bana de bali yo ko pado mambujang salamo lamonyo. Belai kalau mambujang kami nanibo itu nyobana kalau dikiro. Kini hila ko damam eo datang ba musim. Kini hila ko damam eo datang ba musim. Indanan gadang dema indanan kete sayang nantuo lah 1 pulau. Nantuo lah 1 pulau. Nantuo na 30. Bagurau nyo lalay
Bagurau-gurau basanang sana Kabakenan ustad pira dalaya wa ala ibo bacando oto indah bakandang Bacando oto indah bakanda Kini lagu damam datang ba musim Kini lagu damam cintrong datang ba musim Lebat tabe onde marah di tengah sawah tabe diisi jo ikan nila Tabe diisi jo ikan nila Oi kasih sayang lalai nenek sadang tak curah ustaz nan viral kini rela tinggal Kini lagu damam datang ba musim Kini lagu damam lah datang ba musim Tiba-tiba nanyo akan daya kula banyo pikirin asanang bana di dalam dado Asanang bana di dalam dado Delayong punyo tatako ina ba bini racunyo tubo minumlah sajo Kini ko damam lah datang ba musim Kini ko damam lah datang ba musim Dala jadi rasonyo dari kami lana baduo Lai talabian na tak kurang maaf iyo kami pinto Rami orang di payo kumbu Rami di anak-anak modo-modo Saja nang gae babini batambu Bato na modo patah Tasalero iyalah Ya Rasulullah Lah kita muda nolajo lah